ndani. Kwa nini kisha waje nyingine hapa na hapo? Mapema wa skulu tunachicho sali nacho. Palibe kibene palibe. Masati. Não,
mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Apita oye! Honorable Gangata oye! Chikweze chala mwamba cha Honorable Gangata. Makonzeka na Honorable Gangata. Chala mwamba. Chala mwamba. Chala mwamba. Chala mwamba. Gangata oye! Chala mwamba. Chala mwamba. Chidididi oye! Chala mwamba. Chala mwamba. Apita oye! Olemegezeka London ulemu. Honorable Gangata amene muli vice president pano pa Central Region London ulemu hanu. London ulemu Honorable Kambalame Region Governor amene mmazika zina oti chidilidili London ulemu hanu. London ulemu Bwana Nchata chikundi cha usi kutokela ku Blantyre London ulemu hanu. Uwemba mmozi ndakula ku INGC amene muli pano London ulemu hanu. Director of Youth Honorable Malola London ulemu hanu. Ambaye kunje amene mmayang'anira Nyamata azimayi wonse pa Central Region London ulemu hanu. Bibi we! Honorable Kapute London ulemu hanu. Ndilibe mawa mbili oti ndilankhule. Kwa ndifuna ndingo kuziwisani izi. Mukapeleke utenga kwa Malai Congress Party. Bibi we! Utenga upita direct kwa president achipani cha Malai Congress Party atakwela. Apita we! Kaya mumanga sogoleri wonse amene akuendesa chipani cha DPP. Kwa pasikisini pano DPP kulowa mboma. Apita we! Mugawo zensa kuti ifesi chikuopa. Ndipo pomwepa Gangata amene angotusidwa lero. Posa chitopemba tikupanga sosonkhano. Tikuzoki zifuko zimene ammangira Gangata siza ma certificate. Ndi msonkhano umene abeula kusalima. Ndatipanga msonkhano kuposa msonkhano wakuti wakusalima. Ifesi tikubwerera mbuyo. Andu mziko muno akuvutika. Ma business sakuyenda. Chimanga chikudula. Petreza akudula. Ndesi chilekelera andu kuti azivutika profesa alipo. Komanso tukupe mani Bwana Gangata amene mwatuka mupangani machawi profesa abwelepo masinda. Bibi we! Andu amangomba chikundi cha usi tabwela mbele bano bano. Mwina tape utoteja nyetimamo wakumba kuwa wamama. Matiwe moyo simpiki sano wakumba kuwa wamama. Koma Mungu wanga apati ni chape wakumba kuwa wamama. Apati ni chape kamwele wakumba kuwa wamama. Mwina tape utoteja nyetimamo. Chala mwamba huko. Apita woye! Gangata woye! Amene tiba akonda apita tangu evanisa njalo babamo. Amene tiba akonda apita woye! DPP woye! Ulemu wakulu kwa mbili wa vice president. Nyamata olimba mtima kwa mbili. Nyamata wa mhazi kwa mbili.
region yonse makonstituency onse amene mabwera pano basapota onse IPM ndifuna mmene mawawa poti uno si msonkhano iyani ndifuna mumve ichi kuti amalawi akuzunzika kwambiri amene akutumani muli pano kuchokera kaya mabungwe ya mtundu wanji mukapeleke uthenga kuti nthawi ya Malawi Congress Party yatha kuno ku Central Region chikhalireni icho anthu sanayambe agula fertilizer 125,000 kwacha pathumba ndi DPP yokha imene inagulitsa fertilizer pa mtengo wa 500 kwacha ndi DPP yokha ndi DPP yokha imene imaona mavuto anthu akumuzi ndiye ndifuna nene ichi mutimanga kamumanga ngati koma DPP ikubwera mboma mayankho atsiko lino ali m'manja maprofesa asapita Mutharika basi ndi amene ali maki ndi amene ali ndi maki asiko la Malawi pangolini wa siko la Malawi mpulumushi wa siko la Malawi amene akudziwa mavuto anthu akumuzi munthu amene alibe cholinga china chilichonse koma kukonda siko lache ndi profesa asapita Mutharika basi apita oye akangata oye ndikakhala ine mwana wanajeza kimpala majeni matampa anyumaka ungaba tramu ni manje mwana wanajeza shirima opaya ine ninafakale shirima opaso ya kama tikufuna tikuuzeni kuti yambani kupachika ntaudari yatani kodi huyani yatani wakweza zitu ndani wakweza zitu zima muno ndani wakweza zitu zima muno ndani wesa ziza muda kuzima muno ndani Mungu wabwino atikomera mtima ndiyapase a vice president kuti atiyankhuleti tawepeni Jala mwamba huko. Profesa one la uri mwana wa waduruga akuone la profesa Jala mwamba DPP oye Profesa Asapita Mutharika oye ndipeleke ulemu kwa inu a vice president wa chigawo chino chapakati Right Honorable Alfred Gangata Pangolini wa Central Region a regional governor Zanga Nchacha komanso ma members of parliament amene tachokana nudzulo lero